Do you hear me? I'm talking to you. Across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my, baby, I'm trying. Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. They don't know how long it takes waiting for a love like this. every time Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss. I'll wait for you, I promise you I will. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to Marcha bajo Juan, el corredor de Casalina Usiareno, Geita Palaugarren edizioa, lehen txampan, Donostiarra Urdaibai, ondarroa eta kabo! Eta izberaia ondo teman dute, lehen txampanetan, Urapien etxuan, lauraileruak. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday. En estos momentos lideraría la Donostiarra un segundo cabo, bi segundora Ondarru eta Urdaibai. Donostiarra une honetan estropata buru, segundu bat jaten dio kabori, bina Ondarroa eta Urdaibairi. Laurak ere, aurreko lehen txandako denborak hobetzen une honetan. I'm still feeling the rain fall, bouncing off my skin. How long do I have to wait for the sun to shine again? Come around.
segundos del metro. Lehenziamo garako Donostiarra estropada buru. Urdaibai, bi segundura ondarroa beste bira. Kabo ere hortxe, bi iru segundura. Ez du, bi segunduan lau traineruak. Y la Donostiarra en este momento se iría mejorando en un segundo el tiempo. Ziago Gartzeko prest. Teníamos la referencia de Kaiku de 5.06. Tiempo ya para la Donostiarra, que mejora en segundo y medio el tiempo de Kaiku en esta primera ciadora. Ondarru a 3 segundos en el mismo segundo que Urdaibai. Igual que Cabo a las 3 a 3 segundos en un pañuelo. Donostiarra lidera iru segundura Ondarru. Urdaibai eta Cabo hace burruka bigarren postu horretan. Segundura Cabo, beste irura, Urdaibai, bost segundura. Y en estos momentos el GPS marca que la Donostiarra estaría igualando en el mismo segundo el tiempo de Kaiku en la primera de las tandas. Intzulera landu gorea Ondarrutarrak, Donostiarrari hurbiltzen bi iru segundura. Cabo y Urdaibai a 5 segundos de la Donostiarra. other side, waiting for me, waiting for love, waiting for the same old dreamer on the other side, hoping that
segundura, Urdaibai zortzira, Cabo a 10 segundos. Ortega, Ziabola, 03, Bigarren, Ziabola. Torrekoa, Bigarren, eta Donostia recorte. Tiempo, Martínez, 51. Salvador Sierra. Ondaru, 2 segundos de arriba. Urdaibai, 2 segundos. 10 segundos. Eta biatu dira hirugarren Luzean eta bigarren txandan. Donostiarrak ondo irten dira Ziabogatik. Orain, une honetan Ondarruri 7 segundu joan dizkiote. Urdaibai eta Cabo 10 segundura hirugarren luze honetan. Will you count me in? I've been awake for a while now. You got me feeling like a child now. 'Cause every time I see your bubbly face, I get the tingles in a silly place. It starts in my toes and I crinkle my nose. Wherever it goes, I always know that you make me smile. Please stay for a while now. Just take your time wherever you go. The rain is falling on my window pane, but we are hiding in a safer place. Undercover, staying safe and warm. You give me feelings that I adore. They start in my toes, make me crinkle my nose. Wherever it goes, I always know that you make me smile. Please stay for a while now. Just take your time wherever you go. What am I gonna say? Make me feel this way. I just and it starts in my toes, makes me crinkle my nose. Wherever it goes, I always know that you make me smile. Please stay for a while now. Just take your time wherever you go. I've been asleep for a while now. You tuck me in just like a child now. 'Cause every time you hold me in your arms, I'm comfortable enough to feel your warmth. It starts in my soul and I lose all control. When you kiss my nose, the feeling shows. 'Cause you make me smile, baby. Just take your time now, holding me tight. Wherever you go. Wherever you go. Wherever you go. I always know
bi segundo. Hago el izquierdo que Urdai Bairi. A 150 metros para la tercera Tiaboga. Sigue liderando la Donostierra, le sacan 10 segundos en esta segunda tanda a Urdaibai. Ondarru a 12 segundos, Cabo a 14. Ziaboga Donostierra letzat. Amamos minutu, amasei segundu denbora. Donostierrena. Bizkaiak 10 segundura egin du Ziaboga. Ondarruk 12 segundura, Cabo a 14 segundos. Tenemos a Urdaibai, a Ondarru ahí a Cabo en 4 segunditos. Tenemos un último largo espectacular. La Donostierra con el mejor tiempo, mejorando el tiempo de Kaiku en 11 segundos. Eta Ziaboga hori egin eta gero itzuleran azken luzean Donostierra Urdaibairi 13 segundu sartzen dizkio. Ondarru eta Cabo 16 segundura. Ziaboga guztietan ere Donostierrak sekulako lana egin du. Hortxe abantaila ere handie gainerako traineruei. Y a 950 metros la línea de llegada en esta segunda tanda le saca ya la Donostierra 15 segundos a Urdaibai. Ondarru y Cabo a 17 segundos. Y atención porque Cabo adelanta también a Urdaibai, es segunda en este momento, en el mismo tiempo estarían Cabo y Urdaibai. Ondarru a Pikima tercera tuta, Ondarru ya viaja 17-18 segundos. La Donostierra firme, le saca ahora mismo ya 13 segundos a Cabo y Urdaibai, en el mismo tiempo 17 a Ondarru. La emoción está en ese segundo puesto entre Urdaibai y Cabo. Y grita fuego, manténlo prendido, fuego. No lo dejes apagar y grita fuego, manténlo prendido, fuego. Kaiku seguiría siendo el segundo mejor tiempo en este momento. Urdaibai y Cabo a 2 segundos de Kaiku. Y no lo dejes apagar. Bosten metro baino gutxiago Donostierrari. El muga puntu iristeko eta bigarren txanda hau nabarmen irabazteko. Cabo a 12, la Bu Bizkaia 14 segundos, Ondarrutarrak 18 segundura. Fuego, no lo dejes apagar. Aquí tenemos misterio, viene con todo. Champeta, reggae, música, que folclor. ¿Cómo? Que su poder, que es una rúbrica armónica. Un poco de boleto, música electrónica. Sigue, sigue, prendiendo esta fiesta. Sigue, sigue, que a mí no me molesta. Vamos a bailar, la noche y la madrugada. Hasta que se te ponga la pollera colorada. Vamos al trabajo, a mí no me la pela ni que estoy tomando. Copa de panela, helada. Por allá en el frío. Berreunda berrogeita hamar metro.
15 segundos.